All India Radio Churachandpur hong kipuangkhiakna FM 101.4 megahertz akipan ahi. Tuni ni 1, kha 7, kum 2020, dak 6 leh minute 20 hong ging toh kitonin tuni a dinga hun seh hon ahi. Ngaikhetu tengteng na vek un zingkal pha. Tu zingsang a dinga thupi, gam khat thupina a kingakna khat tuh a ganhingte uh a bawldan uh ahi, chiin Mahatma Gandhi in ana gen. Tu zingsangin i program hun ah Pu Pala T.P. Sianzaneng leh a lawmte apanin Pu Pala ngaihna i nei ding a, T. Thangzamang apanin Unity and Prosperity chih thupi pansan a thugen ngaihna i nei ding a, COVID-19 toh kisai i theih ding leh i hih dingte puankhiakna leng i nei ding. Tun a masapenin T.P. Sianzaneng apan gam hun a galdouna la chih i ngai ding. Mikang gamkekte hong khangin a pianna gam leh a leitang uh hong laksak uh a, amau tang zou nawnlou, luah thei nawnlou hong om uh chiang, i pi leh pute'n zong na ut liai lou, na phal dek suai lou in, thin leh ha suangin sisan naisan suah ngam a panla ahihna uh la a phuah uh Sannem la in i ngai ding. Mang siang vai mang, kil bang hong khang, zo ta kual si, bang ni na, yang lai ka dam, le yo bang si, le yo bang si me. Yang dam le, pu pa kan dam, do ka no na, ka nam tim san, sin de la. Radio Churachandpur tun T. Thangzamuan apanin Kituahna leh Lohchinna chih i ngai ding. I kup khawm ding uh ahihleh Unity and Prosperity chih ahi. Hiai thulu ahihleh Mangkangte pau kammal apan a kila poimoh tak ahih kawmin, tuate bang genna hi a, poimohna leh kizopna nei ua, bangzahta a manpha hi hiam chihte enkhawm le i chi ahi. A masapen dingin unity kichi bang genna hi hiam chih i en ding. Unity i chih a mawlpian a gen in mihonpi hiam, nam khat hiam ahihkeileh innkuan sunga mimalmalte pankhawmna, kituahna, thu khat a luankhawmna, deih leh tup kibang a kalsuan khawmna chi le hang chiang pen ding hi. Hiai pankhawmna i chi hiam, lungkituak taka omna i chih, khovel a galvan manpha mahmah leh lauhuai mahmah leng ahi hi. A ziak ahihleh pankhawmna i chih thumal leh hatna i chih thumal kikhen theilou in kizui den ua, mi a pankhawm ua, khe khat a a ding ding a a om ua, na a sep chiang un hat ua, kuaman dal zoulou uhi. Huchia pangkhawm a, lungkituak taka mi hong kalsuan chiang un, hangsanna tun a, tup leh ngim, duh leh deihte muh baih lam a, lohchinna hnaichik a om in, lam chi tuamtuam ah gah hoihtak piangsak a, huai in khanhoihna, lamzanna leh khantouhna tun hi. Huai tuh sapten prosperity a chih uh ahi. Ahihleh bangziak a unity i chih pankhawmna poimoh hi hiam chih saulou in en nawn le i chi ahi. Mi pangkhawm i chihte ahihleh tup kibang, deih kibang, poimoh kibang hi tangpi ding uhi. Tua kia hilou in mahni angmasialna leh mimal hamphatna ding tanlel a paina ahi kei a, innkuan sung vai ah innkuan khantouna ding, khotang vai ah khotang khanhoih semna ding, gamsung vai ah gamsung ki-ukna khansemna ding tuppi pen nihna ahi hi. Huchilou a, mi a tuamtuam a a din a, a kikhen a, a kipanpih lou a, a kipanpih louh chiang un puk uhi. Pankhawmna i chih a zatna ding mun leh a poimohna tamtak om hi. A lompi deuh a khen in kimawlna lam bang, a diakin football i chihte, a honhon a ki-elna tuamtuam leh kitaitehna tuamtuamte banah sepkhawmna office hi in, nekzonna phual hitaleh pankhawmna tuh a lou theilou leh poimoh mahmah khat ahi gige hi. A ziak ahihleh tuabang pankhawmna in a zuihlouhna mun ah lamzanna om theilou hi. Innsung vai ah nu leh pa banah tate toh pankhawmna pen kithutuahna a latna ahi a, innsung a kithutuahna a hong om chiangin bangkim ah lamzanna hong piang thei hi. Hiai kithutuahna ahihleh khat leh khat kipanpih tuahna, sum leh pai hi in, pilna leh siamna banah sep leh bawl hita hen aw, tate laisinna hitaleh bangkim a kihuhna pia a, huai in innsung mite mahmah leh a innsung mahmah ah khamuanna pia in hatsak in khangsak sem a, khanhoihna leh lamzanna detdou tak tun hi. Kithutuahna leh pankhawmna tellou innkuan pen a chimsia i chi hiam, puklam manoh innkuan hi baih mahmah a, lauhuai mahmah hi. Tuabang mahin khotang vai ah leng khantouhna leh lamzanna a omna dingin pankhawmna a lou theilou ahi nawn hi. Khotang a makaite'n vaihawmna sunga lungsim khat pu a kituak taka a sep leh bawl ding, zuih ding, dan leh ngul a bawlte uh poimoh a, tup kichian nei a, a hoih leh manpha thei pen panlakna a guante uh dungzui a, thupiak omte zui a, a kul leh poimoh banga mipite'n kithuahpihna a piak chiang un, khotang i chi hiam, khosung mite adingin thil hoih tamtak piangsak a, phattuampih ding tamtak hon guan in, tuate in khotang lamtou a domsang in, chidamna leh khantouna hon tun thei hi. Huchilou a, pankhawmna leh kituahna omlou khotang chidam theilou a, natna hikvei bangin awl awl in kiakniam lam manoh thei a, khat leh khat kal pawl leh pawl kal chidamlou in lohsapna leh chidamlouhna nasatak tun thei hi. Tuate kia hilou in gamsung ki-ukna vai ah leng pankhawmna poimoh mahmah a, kithutuahna leh pankhawmna omlou gamsung ah khantouhna tung hak mahmah hi. Nekgukna sukbeina ding, huhamna leh helnate sukbeina dingin leng gamsung vaihawmtute leh mipi kithutuahna mah poi. Nekgukna sukbeina ding, huhamna leh helna sukbeina dingin leng gamsung vaihawmtute leh mipi kithutuahna mah na poimoh veve hi. Gamsung vaihawmtute, dan enkaitute sunga kituahlouhna a om chiangin a vaihawmna dik om theilou a, kivaipuakna buai in mipite apan leng muanlahna omsak thei hi. Himahleh vaihawmtute kituak a, tup kibang nei a, deih kibang nei a, gamsung hoihna ding tup pipian a nei gige a, vai hon sai theih uh chiangin mipi lam apanin leng zahna ngah uhi. Amaute kia kithutuahna leh pankhawmna a gamsung hong hoih mawk hi tuanlou in, huai thusunte mah semsuah a, bawhzui a, a nasep taktak bawl ding a mipite hong hi zel. Huai thusunte mah semsuah a, bawhzui a, a nasep taktak bawl ding a mipite mah hong hi zel ahihna ah, mipi lamin leng thumanna toh hih ding bangbang kituak taka zuihpih poimoh nawn hi. Huchia gamsung vaihawmte leh mipite'n khut kilen a pangkhawm a kalkhat a suankhawm chiangin gamsung ah lamchi tuamtuam ah khantouhna leh lamzanna, galmuanna tun thei a, noplenna gam nuam suak thei hi. Gamsung kituaklou, dingkhawmlou a pangkhawmloute i et chiangin kithah kimatna, helna, kisuamna leh buaina haksa takin bawm hi. Tua in neksonna, siamsinna, gamsung vaihawmna i chihte naktakin kiniamsak a, tuabang gamte gahsuah a khangtou chih muh ding vang mahmah in khantouhna om theilou hi. I sut phakna chiangchiang ah en le, pankhawmna a omna mun leh ei mahmah in i tuahkhakna i chi diam, i chepkhakna mun tam mahmah ding hi. Simlei vai, innsung vai, khotang vai, saptuam vai leh siamsinna lamtan ah a hithei khat in a hitheilou khat a va panpihnate ziakin pawlkhat leh pawlkhat pankhawmna ziak leh a bungpi a kithutuahna ziakin kuahiam adingin manphatna leh lohchinna hoihtak tun thei a, lamzanna thupitak piangsakin daltu melma leh a suse thei thil hoihlou tamtak apan inbetna om hi. I lapi un a gen, dialdial in dialdial linglawm, dialdial in dialdial linglawm, noplenna i gam lei ding a chih mah bangin, kituak taka pangkhawm a, tup khat nei a, kal khat i suankhawm leh i maban tuh gam lei nuam, ahihkeileh gam lei leh khotang khanhoihna, khovel nuntakna nuam hong suak ding hi. Huai mah tuh pankhawmna in khanhoihna, lamzanna hon tun ding chihna ahi a, huai bel sapte'n unity and prosperity ana chi uh ahi mai a. Pankhawmna a om leh hatna piang a, khanhoihna leh khantouhna banah lamzanna in zui ahi chihna ahi. Pankhawmna a omlouhna innsung ah khosuahna a om kei a, innsung nuam leng a piang thei kei a, huaiziakin innsung kisia in niamkhiakna tun hi. Tua innsung mi kituakloute mah khotang a huamkhak a om ahihna uah, tua in khotang ah zong kituahna pekhe theilou a, innsung a mimalte mah khotang a mi ahih ziakin khotang leng sukha mahmah in khotang siatna leh niamkhiakna tun hi. Tua mah bangin khotang kisia in gamsung susia a, dan leh thupiak hi in, siamsinna hi in, thil dangdang hitaleh lamzanna taktak tun lou a, khat leh khat kal, pawl leh pawl kal, khua leh khua ahihkeileh nam leh nam kal tan ah siatna, kimelmakna chihte piangsak in siatgawpna tun thei hi. Huaiziakin pankhawmna i chih thilhihthei mahmah ahi a, pankhawmna ah hatna sangpen om a, pankhawmna in zalenna hon tut thei a, pankhawmna mah tuh melmate adinga lauhuai pen suak hi. Ki-elna leh kitaitehna, a hunhun a kidemna i gen taksate bangin pankhawmna mah a poimoh pen ahi a, pangkhawm siamlou pawlte tuh vualtung tuanglou ahi sek uhi. Tua mah bangin mi a pangkhawm kei leh a melmate uh mai ah puk ua, khosuah lou uhi. Himahleh pankhawm hatna chih i theih mah bangin mi pangkhawm siamte zaw bangmah in nuaimang zoulou hi. Pankhawmna i gen kawmkawm in pankhawmna dingin kithutuah masak poimoh hi. Kithutuahna bangchi leh a om thei ding hiam i chih chiangin deih kibat a ngai a, i poimohte theih siam a ngai a, angmasialnate tawpsan a ngai a, tup kibang nei a kiniamkhiakna poimoh hi. Tua banga tup leh ngim, duh leh deih kibanga mite hong kimin chiang un pankhawmna huang ah hong lut thei pan uhi. Pankhawmna a omna huang ah mimal mal in sin ding tamtak kisin beh thei a, mite apan makaihna leh thuhilhna manpha taktak kingah thei a, theihlouh tampi sin theih a, mimal, pawl leh a bunga lohchinna, hamphatpihna leh khanhoihna liantak hon tun thei hi. Pankhawmna in khosuahna ding lampi hon kawkmuh a, suahtakna hon tun thei hi. Pankhawmna mah tuh lamchi tuamtuam a hon khangsak thei thil thupi tak ahi hi nawn a, pankhawmna mah ziakin hangsanna om hi. Migilou saloute, thil hoihloute apan a bitna ding banah a lauhuai thilte hangsan taka phut ngamna a hon tun a, huai in na thupi tak sem thei hi. Huchilou a pangkhawm lou a, khat leh khat kihuh lou, kithuap lou leh kikhen a, kal khat suan khawm lou a i om uleh bel, maban tuh khanhoihna hilou in, khansiatna, khanniamna, lamzanlouhna, kiniam, kiakniamna thupi tak hon tun thei hi. Huaiziakin michih kuapeuh in pankhawmna in thil a hihtheih dan leh lamchiteng adinga khantouhna banah lamzanna hon tun thei a, pankhawmna mah hatna leh vualzohna, nunnop theihna ahi chih phawk thak a, tua mah lenkip a, lungtang a a thak a, chi tuh a panla thak dingin i kichial uh ahi. Tua hileh i gam, i lei, i nam, i innsung adingin i lamet phak louh khel ah laptou in ki om ding a, siamsinna hi in, khotang leh simleivai banah saptuam hi in, nekzonna leh kimawlna huang hitaleh, lamzanna leh masawnna thupi tak hon tun thei ding hi. Tuabang hithei dingin kuapeuhmah Pathian in hon ompih hen aw. Ka kipak. COVID-19 toh kisai a hih ding leh theih dingte. COVID-19 douna a matawng a malatu doctor, nurse, police, ninhah siang pawlte mipite'n kithuahpihna khut taklam i piak kiphamoh hi. Amaute'n hanthawnna leh pahtawina tangtak mahmah uhi. COVID-19 hipi hi natna olsam taka kilohsawn theih ahi a, tuaziakin kikalhal a mite toh kisai ding, khutsil mun ding, pawtkhiak chiang muk tuam ding, hahchhiai chianga muk hudim a kawma hahchhiai ding. A natna i dou a, himahleh a nate leh a inkuante dou lou i hi chih mipi'n phawk le.